Kanyang laki din! Vicky bakit? Kumusta kan? Ne, di mo imbaga nga agawid kagayang Poldo. Uwan na ta awan mo ito. Anya ti awanan. Awanin pagtrabahuan may. Naa, apay ngay. Dagiti padam aminero ngay. Awan nga ro din bakit? San may tuloy? Tawan mo't pinanser may. Adda mo ti sigod a financer yo. Adda ang narigat mo't amadawatan iti basto. Nagsurrender rin, bakit? Iti anya ang makagapo. Yak man mo iti dadya tao. Rupat kwarta mo kami. Amangan kit di mo, no day naramid yo, adi na nagustuhan. Awan man. Yung laki din. Talaga laki di arupat kwarta dadya tao. Andiyan ako na ti financial tayo. Manong Porto. Awanin. Alanganin lang. Ay sus, kasano nga ludin dahi tamanong? Kasano ti trabaho tayo? Amagi din no damamom. Amayat nga ag-financer. Tokmol. Awan manong. Imposible mo naman tamamom. Ano gayem mo abak na. Tayo nalaka kumamadawatan. Narigat ti madda ni ti imot kun rupat kwarta financer. Ada ni Manong Chucho. Ngumjak sigurado no kayat na ti ak financial. Ada magama amam mo. Kasarita ma. Anyat amom ngay. Amangan no kayat na. O sige, kasalitak to no sa anin abi si Manong. Adong amin ti pakakumyakuman na daychay. Kasarita mo dagos ah. Tapno may tuloy tayo tinarugyan tayo. Financer lang hindi ko rin. Sayang amin daw dyan. Sana may tuloy. Anya tiyo may baga, Carlo? Diretsuen kan Manong Chocho. Amang ano kayat mo tag financial. Ha? Agsapsapol nga ni Manong Porto ti financial mi. Ni Poldo, akalugaran tayo? Wen Manong, Ibagam kan ko na. Tayo suto may makisarita dito balay. awan kan ulas na ya. Isu asyak ti imbaon na ya. Ipalawag mo nga rod kanyak no kasano dayta. Kano kasano ti bingay. No magusto, di siya akon, ti financer. No kasta, sikat ti mangyarwar iti kwarta, Jojo lakay. Wan Almira bakit? Siya tagbali na financier da. Mayot nga tamat dayta. Mapagtalkan nga ta, dagita tao. Amok met kit din ni Carlo, bakit? Mapagtalkan matadya tao. Sika no niya ti desisyon mo lakay. Saan matsiguro takas no ipadas ta? No mapagtalkan dagita tao, apay kit din asaan. Awagak nga rin ni Carlo. Ibagak nga'y manlugot ka. O sige, ilistam lang amin ti kwarta nga itad mo kadakwada, tapno di mo malipatan. Wan bakit? Kasta talaga taramidak. Kasaritam metlaang ti boss da, ken ag-monitor ka, no saan ka busy. Anyati ko na bitayan, anak ko. Ag-financer kayo, kundi lakay mo. Wala nang, asino ba't kay titulungan yaw? Dapuldo akalugaran tayo nanang. Awan ka nung amin ti financer da. Amuyo mat ti usok nanang. Kunak mano da financer da. Jak man amo nanang. Ngam imay ni Carlo iji balay idi na minsan. Kinasarita na nila kay ko, may papaniti day tabanag. Kada kayo, ano niya, mati plano yun. Mapagtalkan mo siguro dagita tattao. Bareng ananang. Nakita ka din nila kay mauti pagtrabahuan da. Isu ti mapandakitaan ka ni Carlo ita nanang. Usto May mayat mo laang no makita na nga umuna. Sakbay amang irwar kayo iti kwarta. Kumusta ka Nakita ka din ni Jojo ti usok tayo, Carlo. Wen, Manong Porto. Anya ka timbaga na. Manugot ka din nga iso tagbalin na financer tayo. Wen Manong, pindisita mi to usok tayo di kalman kat imanugot met.
Nasayat mo nga rin no kasta. Saan tayo naparikot ta basto? Well, Manong, nimbag nga rin ta imanukot ni Manong Tiyotyo. Manong ay tinted na kwartakin ka. Awan pa tinted na Manong. Siya kakano, ti mapan makasalita kang kwarta sa katibos. Sige. Mapana kita yanda, inton malam. Ibagam ka na kiti kakadwam, tay tuloy tayo ti trabaho, inton Sabado. Well, Manong Puldo, iteks ko dahil tamit layang. Agim impaki ka mo't lakay. Anya kalaki din bakit? Ituloy mi ti trabaho mi ita. Apay, ada na biro kanyo a financer? Manugot ni Jojo akalugaran tayo. Isaw ti financer mi ita, bakit? Kat, ada inted na nga abas tuyo? Kwarta tinted na. Da kami ti makamo amang i-budget. Ay kat nasayat, ano kasta? Say-saya atan yung ti trabaho yo, tapno makabawi kayo, itilugi yo. Ay katwa na. Matik daytan bakit? Aywan gayam. Binayadam ka no matibagas nga inutang ko, iti tersena. Nalpasan. Kinisiyak tinted ni Jojo. Kapang abas to mi. So pa lang timbayad ko. Ni, kita ama. Abangan no agreklamo, dagiti kakadwang nga agtrab-trabaho. Nyalaki din na ya bakit? Siyak ti makamo. Daanag mo na ya. Carlo, may busin tayo basto tayo. Awagam ni Jojo. Tamangtid man ang dito kwarta. Mano alawas layang tinapalabas, sipod ng tid ni Manong Tiyotyo, Manong Puldo, na ibusin dahil chay. Anya kalaki din na ya. Ibagak ka diyan na ibusan, no dapay. Nagkumik ka mo tayo. O sige Manong, awagak inton madamdama. Na, ape madamdama pa langay. Mabalin mo nga itamot langay. At dapat matibagas kan si datayo, Manong. Nuan niya timbaga Carlo isa taramidam. Laglagi pa, masyak tipos dito eh. Mala, awagam itamot lang. Ibagam amang te dito kwarta, tanay busin te basto tayo. Ang laki ini. Asino dyan mawag, Jojo Lakay? Ni Carlo bakit? Anya timbaga na. Kwarta man na. Naibus ka no ti abasto na. Manan? Kaano lang idinangtad kay ti kwarta kadakwada ah. Naitangarod kahit. Dakkel matan ti gastos mo iti usok dalakay. Nakalista mo't gidi amin. Masurot lang at itulagan Megan Puldo. Bakit? Nakalista amin. Adamat lang at atigunggo nam di talakay. Manumat ti dinawat da. Awan pa himat tinayrimit daken ka. Ano sanda ti aguray bakit? Sanda pa'y anak kagiling. Iso talagang awan. Kat, itad mo nga rudmanan ti kwarta daw dawatan da. Ewan na. Las da ito yan. Ibagak mo't lang arugyan dan ti giling. Kapilitan ah. Ama ka no karkaro a dumakkel ti gastos mo. Kat awan to ti agsubli. Di si kamat ti malugi. Wen, bakit? Amok daytan. Ada ka di met lang inrimit da puldo. Awan pa'y nga rod nanang. Kay no mano abulan ang tinapalabas. Kinapudno na. Dakkel matan ti gastos mi kanila kay ko kadakwada nanang. Imposible matano awan pa'y naila ako da. Isumat ti kunada nana. Ibagam kanila kay mo. Tamapan na bisitaan ti pagtrab-trabahuan da kita. Iti kasta. Maamuan na mailaang ti pudno akasasaad da. Wan nanang. Narigat ti agfinanser no maminsan. Nagruna no awan kasuratan. Narigat ti agtalag iti sabali a tao. Taditay ammo ti kapanunutan da. Day tamat lang ti may sa pagdandanagak nanang. No awan ti may rimit da. Ay awanon. Dakkel alugi mi kinila kay ko. Sapay la ko maa. Tamapagtalkan da kita at tao anak ko.
Manong Poldo. Ape nga limlim nga yote da dumabalitok. Shh! Ang iwat mo ka di ka, Carlo. Ape met nga kastangay, manong. Ha? Ang mga numakadlaw ni Manong Jojo, kaya kita katrabawan tayo. Saan da makadlaw? No saan ka nga gipulong? Ang ay mati... Carlo, asino ti boss dito ay Ha? Siyak mate. Noan niya timbaga. Iso ti masorot. Nalamang. Wait, Manong. Di ka madanagan. Ikang kay tibingay mo no mailako da gitoy. Ngam niya. Di mo padpadasin da gipulong iti ore asino man. Tatalaga adakis ka kanyak no aramidam na ita. Oh, adda ka matgayam, Puldo. At alamapan ko katangan ni Jesentro bakit? Anya ti mapan mo gatangan. Usaran mi jay usok Anya laki din. No kasta, agsubli ka mutla adagos. Ay kapilitan Ang mga nusan nga mo da Carlo. Tera aramidin da jay. Agtugaw ka nga ro doon, tamang idasarak iti kanam. Nyam na sila ay. Bukal man na, isula ang matisida. Mala, igawan na mga raw. Tagpasintroak pa, hinton maramdama. Manong Poldo, pinayaban na kanumet. Agtugaw ka, tagsarita ta. Wen, may papanitian niya Manong. Itad ko, tibingay mo. Piyangay ko. Bingay mo, itiindulin ko ang palitok. Anya. Awata mo. Di ka pala ginarti dita. Yo, kwalta na ito yan. Manong, mabuti nga. Alam kay din. Aging ka pa lang mo dita. Manong, Di mo ibagbaga ka dagiti kakadwata ti may papaniti da ita kwarta. Si kalang tinikak. Numaamon da. Amuklatan na sikatin ng idanon kada kwada. Nawatam. Kumusta kayo matindito Carlo? okay lang bet Manong. Ado ka di ba't lang tibalitok? Saan pa nga nalpas tigiling Manong? Kaano nga tabalpas? Ito sumalo no alawas siguro. Tibos yung ay. Awan ni Manong Poldo dito Nagawit iti kalman. Kaano nga agsubli? Bigat tiyak sa pa Manong. Lumagasa ka ron ita ayanda. Tapno makapagsarita kami man. Nasaysaya at pa Manong. Isto kami ti agdis desisyon dito May mayat no na kayo adwat agsalita. Face to face. Kumusta nga Puldo? Adda ka diti may remityo? Isungarod nga mayak dito balayaw manong. Umay ko ito, ti bunga ti bannog may iti manuapulan. Ne, daytoy lang. Uwan manong, basit nga ro tinornong. Awan pa'y sama ti 10 grams dito Ha? Ay, diya ka mo Si kamot tin ti makam mo ang mangila ko, manong. Anya, saan pa'y nga umanay daytoy akasukat ti amin na gastos ko Ano sampay lang, manong. Adan to, ti pa nagswerte tayo. Anya, Malamanong, pakada kon, tado pa ti trabaho nga guroray. Iyumay kon tumanan, no adda maornong. Day tala ang tinrimit da ang balitok kan kalakay. wan, isulaing matinyag ni Puldo itay. Anya lakit din. Kaslaawan pa'y 10 grams dita. Talagang awan bakit? Ay awanan. Lugi ka dita. Naimbag ko man nagsubli ti puunam. Day tangarod bakit? Gumawan man. Sana mabaling ay pilit ko no daytoy lang tirimuar. Anya nga ron ti planom ita. Kayat mo pa iti agbalin a financer da lakay. Diyak makapagpanunutan na imbag bakit? Diyak mo. No siyak ti sika. Isardeng mo pa'y laan. Doktalam no apay aday talaang ti inrimit daken ka. Amangan no inla ko dagaya man iti sabali ti daddo maabalitok da.
inilimit ka din ni Manong Puldo, ti basit abalito kada kayo? Wen, jakaruda mo, kung ituloy ko pa iti mangiruwari ta bastoyo. Dakkel mo't ngamin ti lugay. 10 grams lang tinrimit na. Manong, ibaga ko ti Pudno. Basit, inilimit ni Manong Puldo ngamin. Ilimlimyang na dati dagduma, ibulsa na. Kinapudno na, at dati na ilakonan. Anya. No, sakti na kayo. Saan kayo na mangilwal yat si kwarta? Ngamin, luklukwin na kayo ni Manong Puldo. Italayang anamuak, Idi siya ka mismo tinakakita, nalabit na. Isugayam abasit, mol nung abalitok. Ilimlimyang na tadadumaya. Ulit isigo na pinansyal mi. Nagsulindel mitlayang Manong. Anya. Nakapagpanunot ka rin, Manong Jojo. Mangtid ka man ni Tia Bastume ah. Ta ituloy mi tagtrabaho, Inton Martes. Pasensya kan. Ngamdya kung kaya tagbali na finanseryo. Ha? Nyalaki din, Manong. Sayang mo ito oportunidad. Ang mga makabawi tayo ita, Manong. Kasano nga rot ang makabawi tayo? Na ilamlamang mamatibalitok na irimidyo ma. Manong Jojo. Kinasarita dakdag iti tauham. Isong amo konti amin. Ha? Ladingitag. Ngamdya kung kaya tagbali na finanseryo. Dakkel tilugi kiti damo. Kadyak kaya't amanayunan pa ita. Na. Sino ka dagiti tauhan ko? Tiyan nagipulongin ka, Manong. Aramid na kita. Nyalaki din. Di ka naglibak. Tadda impakita da pamanaknak. Ha? Agsapul ka laangan iti sa bali a finanser mo. Manong. Numan pa ita adda mabirukam. Di mo aramidan kan kuana tikas iti naramid mo kanyak. Kanti mo na finanser mo. Nalawag. Una hindi ita, Jojo. Mangyaw awan mo. Di mo man ipabasol iti sa bali at tao dagiti kamali ang desisyon mo iti biyag si Kapuldo. Mayatin di plano ba kay? Rugyan mi ko man ti trabaho Inton Martes. Una eh. Si kalaangan ti agtrabaho inton Martes, tapi manawon dagiti trabahador mo. Awan mo't laang ti pinanser mo, tanadismaya iti aramid mo. No agsasaw ka bigi kas laddam mo may. Amok ti aramid mo. Inlamang mo ti daduma abalitok nga iremityo kuma kini Jojo. Sana po no dayta. At dati ibirin siya iso di ka makapaglibak. Naita manggundawa iti pada matao ngamin ti ammom. Anya nga ita, nagsurrender ang ti finanseryo. Nagadwabak nang dito. Makabiro kak to iti mayat a financer. Ngam iti dayja Jojo. Apay iso lang nga tadda kwartara. Wan ano, dapay mayat. No awan ngay. Ay, agbalbaliw ka ngaminan. Laglagi pam. Ano man ang gundaway ka. Saan da ka abendisyonan ti na marswa? Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Uncle Bansyaw, naragsak kayo ka na. Tanabalaw ni Nana Lorena. Na. Tagkatawa kayo din, Uncle. Apay ko man nabalo ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide naragsak. Kaputa na tayong di asawa na. Naragsak basit. Kaputa maipalapal kaun ti panagayat ko kayong kuana. Ay na, Uncle. Kasla milagro laeng ang mapasamak na ita. Kanya. Wan, Uncle. Kasano nga da mga yatking ka? Kahit inlaklakay mo ti manok laeng ti apaprosa, Uncle. Ay na. Day takit di ti pangkitaan da anapudnuak nga gayat. Kita man dagiti tarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wana, Uncle.
Lorena. Umay nakakano pa siya rin yung Uncle Bansyong. Anya, Wen ante, gaputa agayat kanukan ka. ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan ang napalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na ante. Day tamat ngamin ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day tanangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka ante. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panawon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay-ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa iti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga rod kini Lorena. Ngumjak amaw no kasano nga arbag. Ay na, si kamot, tataban siya. Awan pa'y ti makatawan, sipod pimusay day di asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga rod ti mabalin ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tataban siya. Ang mga no panunutan na agungundawayam ti pan nakabalo na. Urayom pa yung aglabas ti mano atawan sakbay ng agaram. Agasam man na itatawan. Mabayag aray ta. Ang mga noon na andakaon. San aya mabalin ti makadumingaw. Sa bagay, no talaga di mo mailamang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tataban siya. Bareng maisalat. Uncle Bansyong, asidagtan, iya balay daan ti Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, Uncle. Troy, agnervyosak mo tag. Kaslajak gaya maiturid asang wen Lorena. Uncle, Agsubli talangin ni Troy. Baliwan taman ng tumay. anya? Wen Troy, agnervyosa ka talaga. Kaslajak makasao, indun kasahok ni Lorena. Unay kan, Uncle. Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sin abagas kin kamutay. Ako nam nga isagot mo kanyan ti Lorena. Ngamita, agsubli talaga yam. Ano sa munak anakan, mabainak gayam kin ni Lorena. Ay, agtigir-gira ka ang kapoy tinervyos ka. Ang mga no, maisbuak di ti breb kin pantalong ka. Ay, karo anak kababain kin kuana. Anya, Uncle Bansyong. Di yo ibagang ay subli tamanan da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan. Sana balay, tanapig sa pailang na tatumang mo. Ka, no ibati ta dito, sayang lang. Anya, iba ti talaang dito, Uncle. Bareng nanti Lorena tumulaan ti makaala. Kasanon no sa bali ka anakan. Sayang, ay alala. Ano sa mo na baggatan? Sa nabalay, aggatang akto iti may sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya? Ne, naangir siguro hindi talut-luto mapansit, Troy. Di mo matan ikiwar. Rikaw? Abay, kasla na nagbatan ti pampanunutom ngamin. Ay, pampanunutan nga ron ni Uncle Bansyong. Pare Rikaw. Ha? Abay ni Uncle Bansyong. Kaslamang loko nga ron. Kinadwak edi na minsan ngal daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngamidadda kami ni paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan na timuloy? Saan nga raw, pare Rikaw? No kaano pa yan nakasangpag kamain? Saan to nagbabawi? Binanog na kla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Anyan. Kunak mo't ngamin asaan nagdardarasudos ama panija. Anya nga'y tinapasawak. Nagbambanog kayo lang asimangsang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayjay nga Uncle Bansyong. Kasla ubing no kumaraw. Ay, ano sa mo na tro, itangkel mo, may. Ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti planok amang idol king kuana, paray. Kad no palpalaran no daduma,
makapasar. Anya laki day. Eva, manglukatak iti pakanak. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, auntie? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuranak nga agigyan laang dito'y balay. Ay, wen, auntie. Ngam, amangan no mabangkrap. Amangan no dagiti kakaan na kamatlaang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabangkrap kit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, auntie. Ngam amumatan ti ugali dagiti kakaan na kamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jak mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita da iti balay ko. Ay na, naingimas mat nga minakanayon ti sidaan niyo, ante. Iso kay kayat na. Ti kunam kit de, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramidan. Anya lakit din aya. Tatabansyong, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapukpukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Hamangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam, negatibo at dagos ti bang panunuto mo, Tatabansyong. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na, tarakyam ngamin Tatabansyong. Awan, ano agpatay-patay ka? Adon, ti makaunakin ka. Nang runa itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kit saan na maliklikan nga danto dagiti lalaki a customer na. Kit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, Tatabansyong. Ha? Ang mga nuwatan to makasirpat king kwanay dyan. Ang mga nuwadan mang kuldi-kuldik, iti sikat na, Tatabansyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan akit ngarod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, agkunay ka ngaminin, Tatabansyong. Saan lang apursaw? Inton maunanda ka manay, kundi sa noong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag iti biyag mo. Anyan laki din aya. Inturtured kon ti imay Lorena. Gaputa, jakon maiturad nga ilimad ti panagayat ko. Anya? Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. Ay nabansyong, si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasan. Sa nabali ata, balo ka mat Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya? Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. Ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak day ti asawa. Katawanan ti planok nga agayat manan. Ngam natay matan day di asawam. Anya pa lang ti manglapod kang kangay nga agayat. Isu asong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya? Wen Lorena, sungbatan na kon. Saan ka ngagbabawi ti danak? Kun nakasaganak amang ikasargan ka. Ado, dagiti taraken ko adingwan. Di ore man, mamindua nga agkasar. Ha? Ay nabansyong, oray taraken mo amin adingwan, awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpili ak, itilimpyo ang lalaki. Limpyo ak mo't Lorena. Dua mo't dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwal ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah. Tigalad mo, ti dakdakamata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? Anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Uncle Bansyang. Ha?
Kunamlan no asino tayo siya, Lorena. Angkal, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae, paraking ka. Ita, kasta manay, nagiti sa uyaw, angkal. Ah, Ay nangkal, di ka mauawatan. Ay ayatem ka diya talaga ni Auntie Lorena, ano saan? ha? Ay, wan, taring. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasauna kanya. Anya laki, di na yangkal. Kasta talaga ti agaram. Ano sa nyo Kun baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat numayat mo ti pamayak nga agaram, ti kunam kidde, agpangpangina day ja Lorena. Oho, kunam lano asino. Ay nangkal, saan kayo amawatan? Ay ayatin nyo unayaw ng negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day nangkal. Ne, apay nagsubli ka manen, Bansyong. Anya pa'y ayati kayat mo nga ibaga. Ay, kasi ti sigod, umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, Bansyong. Imbagak lang arudan ken ka, asaan ka nga ayatan. Aging gat di nakaklunan, di kasardengan nga armain. Oray agan ano ka, talaga asaan ka nga ayatan, Bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak a panagayat ken ka, nga oray may sa porsyento. Anya, Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. ay agsubli ak Lorena. Gabuta kayat ko nga ipakita, asa anak nga agsardeng, amang ipanagnak iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer ken ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da, di ta panagrup-rupam. Anya, Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Auntie Lorena. Ay, Abay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na, asino kumamat nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kasla arak ti pannakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti panakadanom na, ante. Katuan mat, kita man. Tunggal umay dito yung restaurant. Kasla saan nga agdigdigos. Uray kumaan no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay marurodak. Amangan kit dino agbuteng kan kwa na dagiti customer. Awanton ati mangan dito yung restaurant. Ay na, da kayo mat, ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Uwin nga raw dang kalbansyaw. Nung nga isardeng yon, ti agaram king kwa na. anya, Uwin angkal, tani. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na angkal. ha? Un nga raw tata. Kasla ka asi kayo lang, agsubli-subli diyan na. Ay, sana ka maupay. Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakin nyo angkal. Siyak pa'y tinakakaasing agbagbagkat ka na kitinagado pasarabo yung ingkwana. Kasano nun ni pare Rico gayam tayo ayatin na. Anya, Agpanunot kayo ng kail. ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga alaag iti dinarasan, arabida kon. Anya? Ho, Anyan. Nagturod kayo umutin nga mangibagay iti dayta angkal. Kit ultimo karabasa nga isagot yo iti ararman nyo. Di yo mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat, ngam sikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. ay katuan a Lorena.
Tapno siyak ti umuna ang makitam. Di ka mang singa, Bansyong. Busy ak. Awan panahon ko ang makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Ismail. Hey! Makapabwisit ka. Talaga ka di mayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awatan dayta. Na, di ka Lorena. kul kita. Di nakbastusan. Lorena. Anay ko. Anay, bimukol sa antin na tamaan. Hindi impakul mo kanya. Impang ormo mutin na ta aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kanto ngamin makaawat. No imbagak adi ka kayat, talaga adi ka kayat, iso adi nakbastusan. Ay, tawanan ang kal. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng Lorena itaklaw ang kal. Kat, apang aron akatawaan na. Ay, nangkal, no dimngag kayo kumangamen, saan na napasamak day ta kada kayo? Kin, apay ngamin amang kuldi-kuldit kayo. Itipay sikat na. Agin lang na niya, Lorena. Kayat nabot lang. Ay, nangkal, saan ngamin amay parbang tinaramid yaw? No imbaga na adi na kayat, huston, di yun nipilit ti bagiyaw. Kitaan niya man, pinang-or na lang day ta muging yaw. Malawanan. Huskon. Di na ko katawaan, Troy. Agawitan. Sakitan timugin ka. Agat bulalo pa yan tibanok. Ay, nyalaki, di ngamin nangkal. Unay mga minan day ta nga ayat-ayat aya, makapasakit gaya mitirik na. Ay, kaasi kayo pa, Yangkal. Huston ko nakmat, Troy. May saka may talamang sutil tamo. Alam mo na, pasensya kayo ng kalbansyaw. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmumuryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mat. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinang-oryo, natamaan adagos timugin ni Uncle Bansyong. Dagulit mat ngamin. Imbagak lang nga ruden nga awan apulos ti mariknak a panagayat kan kwa na. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Panguran iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, ah? Ante. No adagarum kan ka, kat di mo kayat, kasaritam latay tinasayaat. Ipakitam lat ti respeto kan kwa na. Tapno nasayaat kalatakan kwa na, nga oray di mo awatin ti ayat nga idatdaton na kan ka. Mawatam. Wen, ante, kun kunak lang dayjay, kat agyaman iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Kasangsangpot mo pailang nga nagapudya bangkag mo. Ngam nakarubwat ka manan paeng. Mapanak iji barbershop di baklama ng Gina. Ha? Mapanak man agpapukis. Mapangko ko masarungkaran ni Inday Inton Malamkay. Sino nga inday ti ibagbagam? Ni manang, sino pa'y kumahay? Kaya kapintasan nga Inday dito'y lugar tayo Anya? Ay namanang, nagpintas ni Inday. Magusto alaunay ti kinapintas na. Ay na, una yan. No iso siguro ti maasawa manang siya kaun ti kararagsakan na paraswan dito'y lubaw. Oh. Nagadumanan nga imbagam. Inkakit din agpapukis numapan ka. Anya lakit din.
Daman pa yan, nakalagip ka nga umay dito yung barbershop ko, si Kapaeng. Pukisan na mangki di maray. Mari ka dyan. Ha? Anya ko matinagkom ko Marianta, assuming. Si kagidim. Agkumaritan to Numadan kami to kin ni Inday iti. Anak niya. What? Ay, makapakigtot ka man. Apay, agayan ayat kayo na tigayam ko. Ay, saan pa'y magkidiya? Ara magpailang. Opo, arman palagayam. Ngam kumari kun kunam kanya kon. Yan nyalakit din. Malaki ideng. Pukisan na kaw. Tapno malpasan. Tinagdigaws. Kalpasan na. Inaksarong kara ni Inday. Kasla sure, tiyawan ang bain. Sigurado lang nga magusto na ka ni Inday. Na, guwapo May. Isong awan tirason na saan nakamagustuhan ni Inday kung naktumay. Nyalaki di mo tinayaro hirja. Naimbag nga oras mo, Inday. Ha? Relax, siyak day tao. Ni Paeng akagwapwan dito lugar tayaw. Anya? Kumusta ka mo tangay? Iti kinabayag mo iya Manila. Ad-adda, mapinmintas ka. Sika talaga. Amok nga wampay kayan ay mau, Inday. Iso mabalin siguro ti agaplay. Anya? Da magkiditimag ko, bayoditak no, bilang kasapulan. Agaya ata talaga king kainday, sipod pa'y. Ay, Unay mo, saan ka kumama asin na. Ay, iti sangwanak. Sige, hakidim. Unay mo dati. sika talaga. Ala, Inday. No, saan nakpa amaklon naging gayta? Agurayak naging gat kanaw. Laki di iti uday. Kaya aklonin nakto Sapay lang ko mainday. My love. May sakamat? Itakala ang asumarungkar dito'y balay ngam kumanatawa ka kit din? Siyempre, maragsakan akmat para kin ka. Ha? Maragsakan? Iti anyaga po. Oy, akala mo hindi ko alam, ha? Agar aramat gaya ni Paengkan ka. Wen, pudno dayta. Ngam, jak kayat ni Paing. Ha? Tapay. Basta, jak kayat dayjay alalaki. Umay agaram nga awan service na. What? Magmag na nga umay dito'y balay. Saan akas kinitakyo at da motor na. Kayat mo asawan. Ni Takyo, ti kayat mo, kaputada motor na. Siyempre alangan mo't. Ni takyo ti kayat ko amang itulod kanyak no kasjay ama panak agtrabaho. Kan, mangsukon kanyak. Anya? No may papan iti kinataar. Nataarmat ni Paing. Isu na lang, tawan motor na. Isu nga uray ag subli-subli dito'y balay. Pulos asaan ko nga aklunan ko naktumad. Anya lakit din. Oh, si kamot gayam takyaw. Papanam nga ikatrumabiain. Mapanak man dita ayan da Inday nana. Ha? Sarong karak man. Bareng adda dita balay da. Kayat mo asawaan. Agar-aram ka kini Inday. Ay kat siyempre Anya? Bareng man aklunan nak ni Inday. Nabayagan nga gusto akan ko ana. Ngam, nagbayag tumot ngamin ijay Manila. Kahit sapay la kumaa. Ngamnay. Dua kayon samot nga agar-aram kan kuana. Ha? Sino nga iti may sanana? Ni Paeng. Tikabsat ni Gina. Anya? Aha! Imposible mo't akayatin na ni Paeng. Kat numagmag na amapan mang sarungkar kan ko na. Ha? Ni Paeng kat magmag na. Idinto ta siya kat adda motor ko. Iso nga amok asyak ti kayat ni Inday. Anya lakit deng.
Saan ka nung matasikat kayat ni Inday paeng? Ha? Asino mo tinagkuna iti dayta? Manang Gina? Ado ti mangibagbaga saan ka no asikat kayat na. Anya? Numapan mo ka nung amin sa rungkaran kat magmagna ka laeng. Idinto ta ni Takyo kat adda motor na. Iso nga iso ti kayat na. Ha? Iso agumatang kamutan ni tilugan mo. Anya? Amok adakkel ti ornong mo iji bangko. Mano adaras mo tun at tsamba ka iti mula makamatis ka. Imposible saan ka makagatang itilugan mo. Ay ka makagatang ak amanang. Anya laki ni. Uray man no dualukan. Apay kapaw. Anya laki ni. Anya? Aguray pa'y manang Gina. Gumatang ak to ka day. Saan pa nga ita? Ay na, makapakigtot kamot paeng. Ninanamay. Rumabiin ngam nakasakay kaki din itinwang mo. Papanamaya. Inaman sa rungkaran ni Inday nanang. Anya, mapan ka sumarungkar iti balasang ngam nuang ti service mo. Ay kawin na. Nung nitakyo ka motor ti service na numapan na sa rungkaran ni Inday. Ay kanuang maakanyak. Nabnabsong na yan. Anya lagi din. Ay na, naidumduma kamot paeng. Ay siyempre maana na. Malain na ko nanang. Barang ada ni Inday di balay dang. Hey! Hey! Imaya man na, Inday. Anya? Sapay ko mata, saan ka makanyak, Inday? Ay, kwa. Nagnagna ka di nga imay dito'y balay? Ha? Ay, kwa? Saan? Ada service ko, Imparking ko pa lang di tarbayan niya. Anya? Kaya't mo asawan. Nakagatang kamatan iti motor mo? Motor nga. Saan ang motor? Oh, tanawa mga hindi tatawa. Tamakitam tim parking ko ako na. Anya? Ay, salbag kakit di? Kung naglakit din no anya tim parking mo ako nam? Nuang matgayam? Kiso, may. Barang siyak ti aklonam, Inday. Nga uray, nuwang lang. Di service ko nga may agaram king ka. Saan nakaskin ni Takyo? Nakamiyaw ko naman. Yamaka. Anya? Isa pangasim ta siyak ko mataklonam. Pangasim Ay, napan nagaram. Nuwang ti service na. Juan? Ayaw na yan. Naidumduma mo ti service ni Paeng ang mapanagaram ka. Nung itakyo, ket nakamiyo, nakasakay mo titinuang ni Paeng, anya lakit din. Kunaklakit din, no anyat ibagbaga na nga imparking na iti arubayan me. Kunak no motor, wanulugan. Ngam saan mo, tanagdakkel anwang. Ay, una yan. Iti kaano man, awan lugar na iti pusok dayja apaeng. Anya? Aklunak man kit din ni Takyo. Tapno sardengan nak dayja apaeng. Tapno sumardeng nga umay ija balay. Ay, si kakit di matinday. Ay, masuro na ka talaga kenkwana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Ala, aklunan kan Takyo. Ha? Kaya't mo asawan? Agayan ayatan? Wan, isama ni po dita. Itulod kan sukunan na iti trabaho. Wow! Ha! Nakaragrag sa akak iti dayta nga imbagam Inday. Hay! Kamaudyanan na katsinong bata nakmadlaangan. Iso pa nga asim Pangaasim, ta saan na kumapaspasakitan. Ay, ikarik dayta kan ka Inday, my loves. Yaw! Manipod inton bigat. Itulod nak iti trabaho, Kan, sukunan nakmat no iti malam. Maawatam?
Ay, awan parikot iti dayta inday. Your wish is my command. Anya lakit din. Kat no iti malam amay tulod na kon ijabalay, agkapita pa, sakbay nga gawid ka. Ha? Iti kasta, no maira na nga umay ni Paeng, makita na nga da ka, kat sardangan nakmatan. Ah, ay okay ah. Agtong palak iti amin nga impagam, inday my love. Gumatangak man iti 5 a case a red horse nana. Naa! Nagadaon! Ne, tadi kay kat agyaman ta ado ti gatangak. Mas daaw kayo pa ilang gumatangak iti 5 a case? Anya? Inaklunak nga minin ni Inday. Iso nga agselebrarak mo ah. Uminom kami kadagiti barkadak. Ah, kasta gayam. Ay kat nasaya at no kasta. Nakapili mo't laangan ni Inday kada kayo kin ni Paeng. Anya ngay mo ti binatbat ni Paeng kanyak. Nakamiyo ak amapan mang sarungkar kini Inday. Idinto tanuwang ti service na. Ahaw! Ha? Di pa'y makagatang iti motor na. Ay ngam sa bagay. Husto laang, ta saan ang makagatang. Taamangan no isukit di tipilyan ni Inday. Anya? Ala, yun ti red horse agat gatangag. Tarog yan men ti uminaw, nana. Ay, awan mon Paeng. Nay, awan ko nga ibagbagam mo. Manang Gina? Awan mon dagayan ayat mo't gaya mon da inday kan takyo. Ah, anya? Ay. Di na man ang awon nakas manang Gina, oh. Ni, kat ibagbagak lang araw dan tipod no. Sino mo tinakamam ngay, man? Apaw, amo matan diti lugar tayo, kat adala payag ti daga. No anya ti madamag ije bangir apurok, maamuan adagos, anya lakit di. Ay, makapasinay mo tinday tangin padamag mo manang Gina. Anya ngay nga rod, kat awan motor mo. Ni takyo ka no, kat nakamayo. Sika ka no, kat nuwang ti service mo nga iparparking mo iti arubayan da. Anya? Ala, saan aday tati makagapong agliday ka kasta? Ado ti babalasang dita, mabalin mo nga arman. Saan laang ani inday? Talaga kaya mada kayo ni Takyo, Inday. Katuan, apay ka di? Ay, una yan. Talaga man na mas pinilim na sino ti adda mo torna, Katuan alangan mo tamas pilyak ni Paeng, anuang timapan na ipar-parking iti arubayan mi. Anya lakit din. Anya? Sigurado amaamuan ni Paeng, nga gayan ayat kamin ka ni Takyo. Iso asaanan apulos nga imimay ijabalay. Kasta ka di. Ay, piman mat ni Paeng. Anya apiman ngay bagbagamat. Saan apiman dayjay? Syakto ati piman no bilang taiso ti pilyag. Anya? Anya? Seryoso ka iti bagbagam Paeng? Sana nga gang angaw manang Gina. Gumatang ka talaga iti Hilux alugang kaw, kulay blaw. Apo, nagganasan nga no kasta. Addan to man pakilugluganak ang aron. Ay kawin naman ang. No saan nakto aparitan ni Jinky, Ha? Nakaamom manan iti day tamanan? Ay na, nalipatan man ti imbagak indikan ka. Adito'y ayan tayo, kat adala payag ti daga. Isuan na bibit pa ngam kimat ti panagwaras ti chismis. Ha? Isuan na amwa kakaayan ayat mo gaya man ni Jinky nga anak ni Tata Kistong, ije ile. Ay wine, puno day tamanang Gina. Ipasyar ko to ni Jinky dito balay. No dawaya na. Ang asamda? Sana all naka-Hilux Paeng.
Ha? Sana all, nakagadangan ni tilugan na. Saan kwalugan na itang binulog ko lang, oh. Kundi humble ka man ako na ako. Anya? Ay, sayang. No sika kumati inaklon na niya nga inday, at ako man nasayat hatid sundo na ita. Anya ka rin dahil tangay bagbagam, Rogera. Adalang araw rin ita, kaya nga motor na. Sana ka nung araw akayat, gaputanwang tisak sa kayak, ama panagaram king kwana. Iso ka no ti para parking ko itarubayan da, nagartidyo. Sana kla pabori ti da di alalaki, no? Ada yung mas lamang kang iso. Nagasat no iso man ti babaeng ayatem. Tamalaksid iti kinagagad, kan kinataer mo, at dapayan pundar mo. Una yan ti kastoy. Rabiin, kan makatudtudo pa eh. Ngam adata pa'y laang dito'y igid ti kalsada. Anyamatan, dito'y pa'y laang matawan babalay, tinakaplatan ti dalig ti motor mo. Wen nga rod. Angam, sana bale. Aguray ta iti mabalinta pagkidawan iti tulong. Aw! Ta kayo magkayam! Inday kintakyaw! Paeng? Ay, oo, Pards. Na-flat matan ti dalig ti motor ko. Ayaw na yan! Naira na, mo dito yawan ti babalay! Mala, ilugan tayo na itang motor mau. Tayo itulog kayo pangaging gadya balayaw. Hanang anong na itaw, Hilux! Agyaman na, iti panangitulod mo kanyak agingga dito'y balay mi, Paeng. Awan ang yaman na, Inday. Ay na, kinapudno na. Mababainak ka. At dagaya man Hilux mo. Kaasi na kin, nakagata mo ito na. Adamo ornong ka, iti nabayag pa nagmulak iti kamatays. Isa di inggatang ko ba? Tamno adama mo iti iparking ko ya rubayan da jingkay. Sino a Jinky ti bagbagam? Kaya ni jingki Ti kaayan ayat ka, ng anak ni Tata Kistong. Anya? Tapno saan anong ti mapangkoy para parking iti rubayan da. Nakababay mo Kin na mga nuy suntoki din ti saan napangayat ang kanyak. Hilux kulay blaw. Kwa, amangan no at dapay namnama Paeng. I-break ko ni Takyo para kan ka. Anya! Namnam! Unay ka mo. Tingat! Sigurado no awan Hilux ko inday. Patsyo mo no kaya na. Sa mga ibagatikas tayo tanta da Hilux kaun. Anya laki di. Ay na, nangalaman iti puskol ti rupa man ang ibagay ti kastakin ko na Inday. Kwa? Nga po lang amin tadamiyo ang motor ni Takyo. Ison tinaklon mo. Makapasan na ay. Naamukla ko makakabaalan gayam ni Paeng ti gumatang iti Hilux. Isula ko man ti inaklon ko idi. Anya? Ayun ay kan Inday aya. At dan kaayan ayat ni Paeng. Iso asarting amon. Saan mo nga ituloy na panggip mo amang sulisog ken kwa na. Tapno lang agsubli ti panagayat na ken ka. Nakababay naman ti kasta ko naktumay. Kat, awan mo ti Madina. Panungay kayat nakpay. In your dreams, no ti Hilux na lang ti habol mo. Ti Hilux na latan, ti pag-asawaan. Saan ka dati akin kukwa, salbag ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Ay, nawaw! Programa
apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apa yan, nanang? Apa yan nagsipngat dito'y balay? Kat adamat silaw dagiti kalugaran tayo. Anyat napasamak. Ay, naputdan ta anak ko. Sa anak ngamin anak kabayad. Dakkel unay tibil ti kuryente ta. Jakmet kabailan abayadan day jay. Ay nawaw, mano aya? Kita anu-mano ti adda iti day ta apapel. Ay nawaw, nagdakkel matan, nanang. Agasam ngay daytoy. Day ta nga rod ti parikot ko. Kasano amabayadan ta day ta ngay? Saan kay samo ngamin nga agtip-tipid? Noray si kamot. No adda ka dito'y balay kat kanayon ana isaksak ti electric fan. Uray ti daddo mga appliances. Kat, kastoy nga rudan, nanang. Kontento kayo iti kandilalaan? Ay, no siyak, jaklakit di maanusan ti kastoy. No kasaritam nga iti gayem mo anak ka. Ibagam ama kitap-tapay laeng kadakwada. Dakkel atipid mo't laeng no umanugot da. Ay, wunan niya. Kasaritak man nga agpayso ni Dayan. Kumusta nga'y, Beshi? Nakasaritam ka din ni tatang mo? Wen Beshi? Kat, anya ti imbaga na nga'y. Imanugot ka di, makitap kami pailang iti kuryente yo. Wen Beshi, imanugot. Ay, nawaw. Agyaman aklaunay, Beshi. Agyaman tanaasyan kayo kada kami. Sakit nagbara ti panawon ita. Ngamda kayo ti makaamo iti extension wire ang maaramat Wen Beshi, da kami atalaga Di kay madanagan. Tano masolbar ti parikot kat isublida ti kuryente me. Saan kamin makitap kada kayo? Italaang daytoy. Okay, Beshi. Kaano amangyag kayo iti extension wire? Itamat laang, Beshi. Mapan ko laalaan iti balay. Narigat mo ngamin ti agungunay no kandila laang ti silaw. Ala, urayan ka nga rod, Beshi. Adapay kang kataydaan a cellphone mo, Beshi? Adamot, Beshi. Indulin ko, tamabalin pa'y ang mausar day jay. No okay laang kang ka. Mabalin ka di abuludak pa'y laang? Ay nawaw, adamot cellphone mo. Apay abumulod ka pa'y laang kanya. Adangam na perdi nga rod, Beshi. Na, kasanumot ana perdi. Di kan sa ngamin agan anad. Aksidente anat na, kat na LCD mo ton, Beshi. Ay, una yan. Pabuludan na kumapay, Beshi. Amumot, awan ko kwartak ita. Saan ko akabaalan ti gumatang iti baro? O, di oray di ka pa'y ag cellphone. Day tati saan mabalin, Beshi? No saan ko maitix ti afam ko? Ay, awanon. Ang mga no isukat na kun iti sa bali. Kan adapay gayam engineer ko. Masapul aka video call ko day jay sakbay amaturo ka. Agasam man tadwa a boyfriend mo. Kasta talaga reserba di maysa. Anya? Adapay mo't gayam kun kaday ta a cellphone anak ka. Adda ata saan ko pang insubli nanang. Saan asinaludsod ti gayem mo? Ay nawaw, ada kwarta ni Dayan nanang. Di na pagan ano da iti a cellphone. Kan maysa, adda maten usaran na a cellphone. Ay, kastaya. Nagasap ka nga rod iti day tagayem mo Agpayso day tananang. Ado ti pakairanudan kang kuana. Ay, nagsaya aten ti kasta. Iso nga anusak ti sumursurot kang kuana. Nga uray saan kami nga agka-vibes. Taamok nga da pakairanudan kang kuana. Nasaya at launay day ta diskarte manakaw. Kita, nakatap tayo pa'y iti ayanda. Dakkel atipid nanang.
Ni, apa yan tatang? Ming-ming-mingan nyo magtabil ti kuryente tayo. Dakil mo't ngaminan ti mabayadan anak ko. Ay nawaw, amangan no day tandya ibagbagada ang umina kanu. Kit no nag times 3 mo't ti consumption tayo. Kita, ikumparam ti bill tayo, itinapalawa sa bulan. Ha? Ayun, tay mistring agpaiso tatang. Anya ti appliances da karlagay mo jay aya. Nakitap dalang. Kasta mo't hindi napasama kay ti bill tayo. Diyak mo tatang. Ibagaman kadakwada, tatumulong da mang bayad iti bill tayo. Un tatang, kasaritak to tigayim ko. Ibagam amang tidda ta Judith no Lunes. Naskin nga agbayad akong. Un tatang, i-message ko itamot laang. Tumulong ta kano amang bayad iti bill ti kuryente tayo. Inton Lunes ti Judith nanang. Mano ti mabayadan aya? Kita am ti insentigayim ko. Ay nawaw, nagdakkel mo tanday ta. Wan nga rod nanang. Anya ti ibagak kang kwa na ngay. Dayunam ti 50 anak ko. Awan mo nga rod kwarta. 50 lang ti adda ditoy. Iso lang ti mainayon ko. Mabalinin day ta. Bayadan ta ti sobra. Jay na bate, makamuda mo na amang bayad. Okay, nanang. At iti 50. Nayunam, taitad mo matan iti gayim mo. Tapno awan maibagbagada kadata. Kumusta anak ko? At da inted da bayad da? Daytoy lang ang tintad ni Carla kanyak tatang. Ay nawaw, sa nga gasot lang tinted na. Un tatang. Apay asa nga gasot lang kat dakkel ti bill tayo. Amupay man kadagi jay nga agina. Insend mo kumaitigayim mo ti bill tayo atap no makita da. Insend ko mo tatang. Talagang nga raw, adida makarik na. Kaano nga raw, ang mapatariman ti silaw di tabalay da. Naskan abayadan dati balance da tatang. Dayta nga raw, no kaano. Awan mat nadakdakamat da. Ipatariman da kumamit tayo. Tapno saan ang masapol ang makitap da dito'y balay. Wan nga rod tatang. Sakit kas damot ti kadakkel ti nainayon iti bayadan tayo. Amangan no saan damot nga agtip-tipid. Pasensya kan Donald italaang nga addawayak. Okay lang. Mawatan ka dayan. Ay kat manganta nga rodin Kaya't mo ka dito in-order ko akanan tawan, no? Wan sa anak mo't ana artiket. Ibagam, no dapay kayat mo akanan, tayo order ta. Awanan. Sige, rugyan takit din timangan. Iti kasta saan ta amarabyan. Unak tuman. Si Kadayta, Beshi. Carla? Boyfriend mo? Wan. Amamumatan ni Donald, saan ka di? Jack amo ada kayo gaya man. Di mo matimbagbaga kanya. Idila na palabas alawas nga inaklon ko. Kasta aya. Agtugawa kung dito'y tagsasango tayo amangan. Okay lang matsiguro ken kanya, Donald. Nagaduti ba kanti alamisaan dita? Bay amon no kayat na ti makitable, babe. Agyaman naklaunay, Beshi. Ni, sika maggayam, Donald. Agawid kan? Alright pa ni nanang. San pa'y ngamin ang nakapalingkay kay? Kasta aya. Wine, ada masapul mo. Awan matkit day. Kahit ko lang ti makiistorya kang ka. Jack amo ang nagdaton kagayam itigayam ko. Awan mo ngamin nadakdakamat na kanya. Tapos sikreto lang ngamin. Ti ammo kat ni Jeric aka-eskwilaan mi idi tinobyo ng aging gaita. Saan maggayam? Nag-break damatan. Nag-break da tagatal mo ngamin tigayam ko. Agigiddan ti boyfriend na. Saan ka numot aday tatirason? Ti istorya ni dayan kanya. Kat agkit kita kanuda Jeric ken ti ex na. Iso aday jay. Nagwin na swasda. Numaminsan mo ngamin tigayam ko. Kasla pa ko kwartaan na lang dagiti lalaki. Ninanangan da jay. Sige, panahon kanta ni. Paypayapayan na kon. Agawid kami. Dakitak nga inasitgam ni Donald ijay palingki itay. Wan nanang, boyfriend ni Dayan agayam ko dayjay. Agpaysaw? Wan nanang. Nagswerte matan dayjay adayan. Ni Donald gayam nga anak tibak ng tinubyo na. Wan nanang. Kay
Anya ngay tinagsaritaan nyo kin ni Donald itay. Imbagakla ang matkangkwana dagiti kalukwan ni Dayan idi Anya? Garampingat mo dayjay idi kat. Na, kasanun No agbreak da. Katsi ka ti pabasulan da. Ay, basta siya, pudno ti imbagak nana. Kasta ti istoryaan ti gayem ko kan ka? Wine, Ay nawaw, apay nga ipasa na kanyak ngay dagiti aramid na. anyat kayat mo sa wine? Kada kami adwa, iso ti gumarampingat. Kat nudwa ti nobyo na dayjay. Numaminsan kat 3, 4, 5 pay kit dia. Anya? Kaya't naklaaper dyan kan ka. Iso atila istoryaan na. Di mo patpatyan daya at taong. Saan nga ro dapod no tinaybaga na kanya? Sana, aramid na tikas na. Apay nga ipulagid na ngay kanya. Kunak tupay kay. Madlaw kumatlaan ngamin iti tono ti boses na nga gululbod lang. Amangan no saan tayo nga mo. Katdakkel mo gayam ti panaggusto na kan ka. Iso akas na. Saan mo't akas ken kuha na ti type ko Ay, mabusurak kadagijay nga agina. Sino nga gina anak ka? Dakarlakan nanang na. Tila istoryaan damot. Apay, anya ti bagbagada ya. Naamuan dala ang anobyok ni Donald. Kumpurmimot ng ti istoryaan da may papan kanya. Ay nawaw. Apay mo't akas tadagita nga gina. Kurso na dalakit din ni Carla ni Donald, tatang. Kinasarita mo ni Donald. Nalpasan naibaga akong tipod no kenkwana. Ay, mabusurak. Tano adda ka sa pulan da, kat dito'y balay ti pagturungan da. Ngam no nakataliko da, kasta mo gayam tar aramidan da. Plastik da ano kasta anak ka? Ha? Ikata kung tinaisaksak nga extension wire nga agturong iti ayan da, tatang. Para makita. Naggapuan ti tuyo, nanang. Ginatang ko di ta store. Mangantay nga rudan mabisbisinak mo taon. Mga laka iti pinggan mo Ay nawaw, apay ngay, awan mo tan silaw. Ay, wan nga raw. Adamot silaw ti kaaruba tayaw. Imposible nga awan kuryente. Amangan mo't no inikat dadayan. Anya mo dagita at tao. Amuda arabe ay. Sakit tuyo ti pangrabyan tananang. I-text mo man, wano saan, awagam latan tapno na bibiay. Ay, naimbaglaang ang taadalod ko. Hello? Nakaawag ka mat, anyat masapol mo. Apay ngay, awang matan kuryente mi dito'y balay. Awanan ata inikat ko. Ay nawaw, amom arabe ay, amom apa nagpapangan. Dahil tatiganabon tinalaing nga agaramid iti istorya. Anya? Di ka agin didiam mo, taamom no anya tinaramid mo. Ala, virgin nakpay. Plastik kamat gayam. Naa? Ayun gayam, isublimon day ta cellphone ko. Mano abulan mo din at tinagikwam day ta cellphone. Dahito'y bulok a cellphone mo. Umay ka dito'y balay itamat laang, ta isublikang ka. Pagan anok mat nga ti cellphone mo a bulok. Makaungot mat ni Dayan kanyak nanang. Anya nga ta, no siya ti mapan iti ayanda inton bika. Amangan no agungat dayjay kang ka. Agpapintasak amapan ijay. Ayun, anya. No saan akayat ni Dayan amakitap tayo ijay balayda. Ni tatang na ti kasarita. Panagkunayo, umanugot nga ta ni tatang na nanang. Saan tayo nga amo no saan ko nga ipadas. Sa bagay Kaano amapan kayo? Inton biga anak kaw. Iranak nga awan ni Dayan ijay balayda. Agdigos kay tupay ananang. Make-upan kayo pay tapno napintas kayo nga agturong iti ayanda. Makita ano saan pay nga umanugot ni Tata Francis no makita na kayo. Naimbag nga aldaw mo, Manong Francis. Na. Una yun dito abakay. May dito yung balay, akas tatikawis na. Kasla na ibusan iti lupaw. Sakit, nakapuspos kol ti make up na. Oh, ming-ming-mingan naklata mo takas taman. Kwa. Abay akas tabit ti badong. Kas kala na ibusan iti lupot, Mike.
Nagbara mo ngamin ti panawon ita manong. Anat gagara maya? Umay ko la salud-suden, numabalin apakisaksak mo ti extension nga agturong ijay balay. No may papaditi day tabanag. Ni dayan nga anak kulatan di kasarita yaw. Kinasarita ti anak ko, kat di na kanungamin kayat. Bayadan yung aminay, nagitinas ka na bayadan yaw. Tapno isublida ti kurinti yaw. Talaga kaday, adi ka maasyan ka na kamay, uray ko. Oray niya, pwede bagbagam. Saan ka pagustuhan? Sa anak nga uto-uto niya. Alayin nyo kid din nagitawer yaw. Tapno saan nga isupay pasalsalid iti balay may. Nasalaw ko ni Auntie Berta di tadalan itay, kat nagalas ti kawas na tatang. Dito'y balay ka di, tinagapon na. Uy, Na, di mo't agbain day dya abakot. di pagarup na siguro akit uto-uto ak. Ay, imay dito'y balay ang nagpapansin ka na kayo. Kaya no feeling sexy di ta parangan itay. Anya nga iti may naimbaga, kuryente manan. Uy, yung sa anak ko niya manugaw. Husto laang ti inaramid yo tatang. Marmarwam ti kakasta a klase ti tao. Plastik, nasaya at dalaang no adda ka sa pulanda. Agpaiso tayong baga, manakaw. Manumit laang ti may tultulong da iti bayat ti kuryente tayo. Day talaangan ko maagbalin ang nasaya at atao no iso ti maaramid da. Tapno makabawi damot iti kinaimbag tayo kadakwada. Ngam awan latamot. Uy, nga ron Hay, plastik da talaga. Awan latamot ti kuryente, nanang. Awan ta saan mat nga epektiv ti inaramid ka. Ay nawaw, kasano nga rudan day ta? Dagiti daduma kumaakaruba. Ngam di damot kayat amakitap tayo iti kuryente da. Dadayan laeng mat ti manugaw. Sakit dakkel ti bil anas kan abayadan ta, nanang. Dayta nga road. Awan pa'y kwartata. Iso nga aganos ta pa'y laeng Awan mo't mabalinan ta. Imot dagita at tao. Naku nampay. Mangmangtad tamot iti inayon da iti bayadan da. Iso a friendship over kami matan kinidayan. Saan ko nakasarsarita no kasta masalaw ko di tadalan. Wan, likli ka mon. Isumula ang awan serserbida. Dinak man kuskusilaban akasta si Carla. Apay, nasakit ka day. Ay nawaw, no agsasao ka. Kaslaawan basulyo kada kami Imot kay mo ngamin. Wan ata plastik kayo mo. Nasaya at kayo lang no adda ka sa pulan nyo. Ngam no naala yon, awanan. Birjan nakpayan itinobyo. Ha? Amo ka, nagipulong ni Donald kanya. Naa? Uray anya pa'y aramidam. Di nakmamaysaan, Carla. Diwan laang. Di bali ata friendship over tamatan. Uray awan gayam ko, no imot matlaang. Uray awan mat gayam ko, no plastik matlaang. Aywan gayam, ibagam kininanang mo. Sa anon amapmapan ijay balay. Tauray anya pa'y aramidin na. Di na maloko ni tatang ko. Ibagbagam mo? Uray agpaseksipay. Uray aglabos iti sangwanan ni tatang ko. Masiguradok asaan nga agbaligi iti panggap na. Ha? Ditakan, di na kon kasarsarita. Pwe! Ay, nawaw! Di na pudno agayam kat ada respeto na iti panagayam yo. Saan naka adadaalan iti malikudam. Kang runaan iti amin, agtalinaad anapudno, nga uray awan ti kasapulan na ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.